Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ юратнӑран концерт пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Эпир юратнӑ кукамая, мамака, асаннене Зоя Моисеевна Красновӑна ноябрӗн 24-мӗшӗнче 85 ҫул тултарнӑ ятпа ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр ҫырура. Зоя Моисеевна Етӗрне районӗнчи Кӑкшӑм ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 21 ҫула ҫитсен кӳршӗ каччипе Петр Сергеевич Красновпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Вӗсем пӗр-пӗрне юратса виҫ ача пӑхса ӳстернӗ, ҫирӗп ура ҫине тӑратнӑ. Ҫемьере юрату, пӗр-пӗрне хисеплени, ӗҫе юратни курӑнсах тӑнӑ. Юратнӑ мӑшӑрпа 43 ҫул пӗрле телейлӗ пурӑннӑ вӗсем. Зоя Моисеевна ырми-канми колхозра ӗҫленӗ, весовщицӑра, чӑхсем пӑхнӑ ҫӗрте, кайран мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех стройкӑра вӑй хунӑ. Кирек мӗнле ӗҫре те хӑйне лайӑх енчен кӑна кӑтартнӑ. Асанне ӗҫчен, ӑшӑ кӑмӑллӑ, яланах тӗрӗс канашсем парать, пурне те пулӑшма тӑрӑшать. Унӑн халӗ пилӗк мӑнукӗ, ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ, вӗсене вӑл яланах хаваспа, ӑшшӑн кӗтсе илет. Халӗ те лара-тӑра пӗлмест вӑл, ҫак ҫула ҫитсе те пахча ӗҫӗсене хӑех туса пырать. Пысӑк ҫемьене пулӑшсах тӑрать. Пирӗн тӑван кил час-часах мӑнуксен чӗвӗлти сассипе тулать, паян та ҫаплах. Хаклӑ юратнӑ ҫыннӑмӑра юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Ҫулу такӑр пултӑр, ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Турӑ панӑ кашни кун ҫӑмӑллӑх, телей, сывлӑх кӳтӗр. Пирӗн юратупа хисеп сана пурӑнма вӑй-хал парса тӑтӑр. Эсӗ пирӗншӗн чи хакли, чи ӑшши, чи илемли, тавах сана эс пурришӗн, пирӗншӗн тӗрек пулнишӗн. Эпир телейлӗ, эпир вӑйлӑ эсӗ ҫумра чух. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, ҫак илемлӗ чӑваш юрри паян санӑн кӑмӑлна ҫӗклетӗр, уяв кӗрекине илем кӳтӗр тесе саламлаҫҫӗ пилӗк мӑнукӗ, ултӑ кӗҫӗн мӑнукӗ тата ывӑлӗпе хӗрӗ. Юман ларать кашласа, юри хыттӑн шавласа. Сасси атте сасси пек, ӑс парса вӗрентнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Ҫӑкаларать кашласа, ҫавра сӑмах каласа. Сасси анне сасси пек, манӑн хута кӗнӗ пек. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Телей тени ахаль мар, кулянмашкӑн кирлӗ мар. Пурӑнасчӗ ҫынсем пек, атте-анне пилӗпе. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пурнӑҫ урапи ҫаврӑнать, ҫаврӑнать, пурнӑҫ урапи такӑнать. Пурнӑҫ хӑнана кайни мар, сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Сывлӑш ҫавӑрса илме лар. Пирӗн ытарайми аннемӗрӗн юбилей. Паян эпир хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ мӑшӑр анне, асанне Етӗрне хулинче пурӑнакан Ираида Геннадьевна Васильева ҫинчен каласа парас тетпӗр. Чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче вӑл 60 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Вӑл Етӗрне районӗнчи Никитин ялӗнче ҫуралнӑ 1979 ҫулта Етӗрне хулинчи пӗрремӗш вӑтам шкула пӗтернӗ. Питӗ тӗрлеме юратнӑран Етӗрнери ҫӗвӗ фабрикине ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Ҫӗвӗҫ мотористка пулса кунта 28 ҫул тӑрӑшнӑ. Унтан тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Тан кафере ӗҫленӗ, халӗ Пукане ача садӗнче вӑй хурать. Пур ҫӗрте те вӑл пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Кунтах Етӗрнере хӑйӗн шӑпине тупнӑ Николай Васильевича качча тухса ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Хальхи вӑхӑтра мӑшӑрӗ Чапаев ячӗллӗ лаша заводӗнче водитель пулса ӗҫлет. Пӗрле вӗсем Вера хӗрӗпе Николай ывӑлне юратса ҫитӗнтерсе тӗрӗс воспитани панӑ. Вӗсен икӗ мӑнук пур. Халӗ ачисем уйрӑм пурӑнаҫҫӗ, анчах та вӗсем тӑван киле пуҫтарӑнсан ҫемьешӗн чӑн-чӑн уяв. Акӑ юбилей кунӗнче те Ираида Геннадьевнӑна ҫемьере телей, ҫирӗп сывлӑх, ҫутӑ малашлӑх тата нумай ҫул пурӑнма, лайӑх кӑмӑл-туйӑм сунма уяв сӗтелӗ тавра мӑшӑрӗпе ачисем, Кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, хӑти-тӑхлачи тата мӗнпур йышлӑ тӑванӗсем пухӑнӗҫ. Юрри-ташши, ырӑ та ӑшӑ саламсем нумай янӑрӗҫ юбилей ячӗпе. Паян вара уява пуҫласа юратнӑран кӑларӑм урлӑ Ирина Геннадьевнӑна илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Юратнӑ мӑшӑрпа нумай ҫул шӑкӑл-шӑкӑл ачасемпе савӑнса пурӑнма вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Саламлаканӗсем, мӑшӑрӗ, ачисемпе мӑнукӗсем, хӑти-тӑхлачисем, мӗнпур тӑванӗсем. Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенече хурлӑх ҫук, вӗсенече ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурнӑҫра. Эс ҫунсан-и мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, Пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсан-и мана турмана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсан-и мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсан-и мана турбана пирӗшти, Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эпир ҫемьери чи хисеплӗ, ӑслӑ, аслӑ, юратнӑ ҫыннӑмӑра Раиса Андреевна Егоровӑна 85 ҫулхи сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Раиса Андреевна чӳк уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырма ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫӑмӑл пурнӑҫ пулман аннен. Пӗчӗклех амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ ашшӗ тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ. Пурнӑҫӗнче йывӑрлӑхсем пулнӑ пулин те вӗсен умӗнче нихӑҫан та пуҫне усман вӑл. Мӗн ачаран ӗҫ тӗлне пӗлсе ҫитӗннӗ. Нумай ҫул тӑван колхозра вӑй хурса ӗҫленӗ, яланах хастар, маттур, вӑр-вар пулнӑ вӑл. Ҫавӑнпа та ӑна пурте хисепленӗ, халӗ те сума сӑваҫҫӗ. Аннемӗр тивӗҫлӗ канура мӑнукӗсене пӑхма пулӑшать, чун-чӗре ӑшшине вӗсене парать, ӗҫлеме вӗрентет. Ҫак сумлӑ юбилей ячӗпе аннемӗре, кукамая, Аслӑ кукамая чун-чӗререн тухакан чи ҫепӗҫ те ырӑ сӑмахсемпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Сар хӗвел ӑшшипе киленсе пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, тулли телейпе ырлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Хисеплӗ аннемӗр, эпир сана юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗ, мӑнукӗсемпе вӗсен мӑшӑрӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем тата мӗнпур тӑванӗсем. Мӗн ӗмӗр кашни чӗринче чи хаклӑ сӑнар пурӑнать. Ӑланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Палланӑ ял-йыш хушшинче юратнӑ аннем пурӑнать. Хапха умӗнчи сак ҫине пӗлетӗп ларатӑн тухса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне пӑхса. Шӑлатӑн йӗпе куҫсене инҫе ҫул енне пӑхса. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Ӳссе ҫитӗнсе ӑс пухса саланчӗҫ часах ачусем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Пехил панине упраса пурӑнаҫҫӗ кашни халь вӗсем. Чуна ярӑҫса кӑмӑлтан ларса калаҫассӑм килет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Килме ҫуккине аякран пӗлсен те аннеҫӗм кӗтет. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Анне, анне, аннеҫӗм, темлех пулайманшӑн каҫар. Ах, Турӑҫӑм, илтсемччӗ, тӑван аннене сывлӑх пар. Шутлатӑп ҫапла ир ҫинчен. Хаклӑ та юратнӑ аннемӗре, хисеплӗ мӑшӑра, ӑш-пиллӗ те ытарайми асаннене, хисеплӗ ҫывӑх тӑванӑмӑра, Шупашкар районӗнчи Касъелӗнче пурӑнакан Дарья Кирилловна Ивановӑна хӗр чухнехи Анюрова 60 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламласшӑн. Анне 1961 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт ялӗнче нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫ тӗлне пӗлсе ӳснӗ. Вунӑ класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарти коопераци техникумӗнче вӗреннӗ. 1981 ҫулта ҫамрӑк хӗре Шупашкар районӗнчи Иккасси ялне ҫӗнӗ магазина заведующи пулма янӑ. Иккасси каччи Алексей Алексеевич Иванов чипер хӗре куҫ хывать. Вӗсем пӗр-пӗрне юратса ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Ҫак ялтах тӗпленсе илемлӗ те хӑтлӑ ҫурт лартаҫҫӗ. Аттепе анне юратупа килӗшӳре виҫӗ хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Ачисене ҫирӗп ура ҫине тӑратас тесе вӗсем чунне-халне шеллемен, аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Вӗсем пире пурнӑҫа юратма, тӑванлӑха хаклама, пур ӗҫе те тӗплӗн тума вӗрентнӗ. Уншӑн эпир ачисем вӗсен умӗнче ӗмӗр тӑршшӗпех парӑмра, ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Мӗн астӑвасса пирӗн кил хуҫалӑх яланах выльӑх-чӗрлӗхпе тулли пулнӑ. Кӗр мӑнтӑрӗпе пахча ҫимӗҫ куҫа савӑнтарнӑ. Халӗ те вӗсем ахаль лармаҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк тытса усраҫҫӗ, ҫу кунӗнче тӗрлӗ ҫимӗҫ лартса ӳстереҫҫӗ, пахчари илемлӗ чечекӗсем куҫа илӗртеҫҫӗ. Юлашки 20 ҫул аттепе анне хӑмла ҫырлипе кӑвак ҫырла ежевика ӳстереҫҫӗ. Юратнӑ та хаклӑ ҫыннӑмӑр ҫак ҫӗр ҫинче санран ҫепӗҫреххи, илемлӗреххи, ӑшӑ чунли тата пур-ши? Аннеҫӗм, эсӗ пирӗншӗн мӗн тери хаклӑ пулнине палӑртма сӑмах та ҫитес ҫук. Ӗҫчен, тирпейлӗ, ырӑ кӑмӑллӑ, тӳрӗ чунлӑ, сӑпайлӑ, юратнӑ, хаклӑ анне, асанне, эпир сана ҫав тери юрататпӑр. Эпир сана пысӑк уявпа, ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн саламласа ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырлӑха асӑнатпӑр. Санӑн кашни куну савӑнӑҫпа, телейпе тултӑр, ҫирӗп сывлӑхпа иксӗлми вӑй-халпа кӗтсе илмелле пултӑр кашни ҫуралнӑ куна. Паян вара эпир санӑн ӑшӑ чунна илемлӗ юрӑпа савӑнтарса уяв кӑмӑлӗ парнелесшӗн. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, аппӑшӗсем, мӗнпур тӑванӗсем, пӗлӗш юлташӗсем. Ах, мӗн-ма-ши ҫамрӑк ӗмӗр чечек пулса тӑкӑнать? Ах, мӗн-ма-ши пуҫӑм кӗмӗл кун иртет, чун хурланать? Ах, мӗн-ма-ши пуҫӑм кӗмӗл кун иртет, чун хурланать? Кулянмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Ах, мӗн-ма-ши юратсассӑн савӑнсах тапать чӗре? Ӗмӗрех санпа пуласчӗ ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере. Ӗмӗрех санпа пуласчӗ ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере. Хурланмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Ӗмӗтленнӗ ӗмӗт ҫитӗ, Турӑран телей пулсан, пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулӗ, чун савни ҫумра пулсан. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пулӗ, чун савни ҫумра пулсан. Икӗнместӗп кун кӳришӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле утнӑран. Кулянмастӑп кун иртнишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле путнӑран. Кулянмастӑп кун ӗҫлишӗн, савӑнатӑп эс пуртан. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле путнӑран. Аслӑ пурнӑҫ ҫулӗпеле иккӗн пӗрле путнӑран. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.